Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest gra H1Z1, czyli gra, która z mojego życiorysu wyjęła jakieś łącznie od premiery do... no już dawno w nią nie grałem, ale jakoś 1200-1300 godzin. I od razu uprzedzając pytanie, czy można było ten czas spędzić jakoś lepiej? Tak, można było. Niemniej jednak H1Z1 jak było fajne, no to jeszcze... Z H1 to było tak, że dopóki było fajne, to było fajne, a potem jak przestało, to już nie było. No. Taka myśl. I co? I odpaliłem sobie po bardzo długim czasie niegrania, gdzieś tam dużo miesięcy temu miałem gdzieś tam takie podejście na chwilę, żeby zobaczyć, co się w tej grze dzieje. I przed chwilą skończyłem pierwszy mecz, oczywiście zginąłem, bo po graniu w PUBG w inne gry, które nie mają takiej pierdolcowatej szybkości, to nie ogarniam totalnie. Znowu się pozmieniało. Znowu jest nowa oprawa graficzna, inna, całkiem, no jak już powiedziałem, chyba jedna z lepszych, w sensie jak na H1 to wygląda no, nie najgorzej. Zaś mapę coś poprzerabiali, zaś jest inny HUD. No, tu człowiek nie grał trochę, włazi i zaś wszystko jest wywrócone do góry nogami. Oczywiście, broń Panie Boże, nie mam planu grać w to jakoś dłużej, ale taki romantyczny powrót na... znaczy romantyczny, to tak raczej wydaje mi się, że średnio będzie romantyczny. Tak, żeby zobejrzeć, co tu się dzieje. No jakoś kiedyś to było z jednej strony brzydsze, a z drugiej strony wtedy nie było PUBG'a, także nie było za bardzo do czego porównywać. No a przy PUBG'u to dalej raczej, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. No dobra, no spróbujemy przeżyć w meczu dłużej niż tam minutę, a nuż się uda. Siema Daria. Siema Wolfeo. O, nawet woda teraz jest taka z realistycznymi rozpryskami. Wow! Wow! Kiedyś to było H1. Wow! A czemu mecz się nie zaczyna, skoro jest na 125 aż? A, jest dobra. Wow! Kiedyś to tego nie było. Kiedyś to nie było. Teraz to jest. Aha! Ja sobie mogę teraz wybrać starting location, co? Ale są miejscówki te, co były. Cranberra, Ranchito, Pleasant Valley. To się wali. No i dobra. Nie pamiętam kompletnie, jak tu się craftowało, co tu się... Nic już nie pamiętam. Czuję się, jakbym w to grał 100 lat temu. I to nie jest takie daleko odbiegające od prawdy. Przepraszam, że ziewam. Dobra. Cholera, ktoś leci. To może być bardzo szybki mecz. Nie zdziwcie się. Już się ludzie zabijają. Siema Grybo. No i jak widzicie, dołożyli trawy. I w ogóle jakoś tak wszystkiego w otoczeniu jakby więcej jest. To się robi na E. A nie tak jak w PUBG na F. I mam w mózgu taki dysonans. Dobra, grenade, grenade. Łewołweł. Pompka. A, nie mam placu już. Okej, i kałaszek. Niestety. O, tęczowy mój. Mój tęczowy kałaszek.
PUBG też ponoć ostatnio jakieś zmiany były w podświetlaniu przedmiotów i tak dalej. Dodali polski karabin Beryl, dodali skuterek. A na X się zmieniało tryb strzelania. W ogóle jest całkowicie inny model kałasznikowa niż kiedyś. Zapewne też są całkowicie inne osiągi owego oręża. I no. No. Dobra. Jak tu na przykład się... Aha. Do tego potrzebuję jeszcze... Dobrze, nie mam takich rzeczy. To mogę zeszredować, to mogę zeszredować, to mogę zeszredować i to też. I to... Cześć Wojtas. I... Tu mogę craftować bandaże, ale kamizelki jeszcze nie mogę. Dobrze. Może się nawet uda zabić przeciwnika, chociaż to już nie wiem, czy by nie było za wiele. A i odruchowo na shifcie chciałem... Nie wiem, co ja chciałem w sumie. O! Tak! Hurra! Pierwszy kill po latach! Wow! To musiał być mega słaby gracz, skoro ja go zabiłem. I did it! Czekajcie, jak tu się przenosiło na szybko? A, w taki sposób, dobra. Ty masz pouch. Ammo. God damn it. Dobra. Jestem zwycięzcą. Ktoś na czacie zostałem poinformowany, że teraz jest coś takiego jak samoloty typek, które zrzucają napalm na... Zrzucają napalm na dropy? Idzie. Idzie. Jest. Siema, barwinek. Jest, łazi. Łazi. Noho, noho. Ajajaj, puta madre. Pół HP mu zabrałem. Dobra, jeszcze raz. I to jest doskonała opcja, ta play again, której mi brakuje bardzo w PUBG. Że jak się wyłożę, to muszę wyłazić do menu, muszę kliknąć zaś. To zajmuje tyle czasu i energii, którą można by było spożytkować na ginięcie dalej. No, marnotrawstwo czasu. Tej opcji mi brak. Mam nadzieję, że kiedyś ją wprowadzą. Zresztą jestem partnerem PUBG, to mógłbym napisać do twórców. Ej, wprowadźcie opcję play again. Alt M? Ctrl M? A to gra. Alt M proximity chat. A pamiętacie, jak się śpiewało Ameno w Eboli? Ameno! Były czasy, były. To są piękne wspomnienia. Ale to było dawno, a teraz jest inaczej. Nie oszukujmy się. Teraz jest PUBG i Fortnite, a H1 to już jest w stanie permanentnego rozkładu. Ciekawe, ile jeszcze ludzi w to gra. Worldwide. Ktoś gra, jak widać. W sumie pełny serwer to. Ktoś grać musi. Siema Bogdano. Jak życie leci u słynnego streamera? Czyli że u kogo?
Ja się tam życiem cudzych ludzi, obcych raczej nie staram mnie interesować. La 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 la. I wbita przy pomocy karambita grzebie w twoich kichach. A, znacie takie przeboje? Umie, ale z good. Wszystko dobrze. Krowy się cielą. Kury się nie są. Jak w Madrycie, można powiedzieć. Jakby tak jeszcze ludzie więcej suby kupywali na Twitchu, to by już w ogóle było... To bym się z tej radości chyba, nie wiem... Tu muszę aiming mouse sensitivity. Ten celownik trochę większy, bo to już też nie te oczy. Siema Meterzut. To jeszcze ta gra jeszcze żyje. Znaczy no, życie to... To jest taka raczej, powiedziałbym, wegetacja powolna. Niż życie. Różnie można na ten fenomen patrzeć. Raczej jednak wegetacja. Powrót wyłącznie z sentymentu, a nawet bardziej niż z sentymentu to z ciekawości obejrzeć, co tu się dzieje. Okej, dobra. Następne Infestation. Nie! Powroty do Infestation miałem już parę razy taki szalony pomysł. One są ewidentnie zbyt brutalne i zbyt ranią moje serce mocno. Ja potem, wiecie, mam epizody takie depresyjne. Źle się czuję sam ze sobą, muszę brać takie leki silne, psychotropowe. Siedzę w kącie, kolybię się tak. Mam, prawda, myśli bardzo takie pesymistyczne. Nie, do Infestation już ewidentnie powrotu nie ma. A w zasadzie to Infestation już nie istnieje, jest tylko to, co zostało z tej gry. Kiedyś dającej nam przecież kupę zabawy i niesamowitej rozrywki. No ale niestety. Tak to już się czasem dzieje. W tym domu jest wróg. Wow. Faktycznie bombardują. Zamach nie do końca się powiódł. Siema paparapa. O nie! Ja raczej stronię od wrogów. Yeah! No! Do 7 razy sztuka. Czy jakieś były update'y, bo inaczej wygląda? Najwyraźniej były. Najwyraźniej były. Ale nie jest źle. Zabiłem już 2 wrogów w ciągu 14 minut. Jestem w bardzo dużym pozytywnym szoku. Dzięki Pawelex za followa. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony swoją performancją w tym tytule, tak przecież swoją mechaniką i tempem akcji odmiennym od tego, w co dane mi było ostatnio grać. Ra, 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 ra.
Ale wymach szeroki. Jeb. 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 Jakie on teraz taki... O! Potężne zamachy. A nóg jak nie było, tak nie ma dalej. Fajne miodowe spodnie. Bijecie w kuloka. A! No a co, w PUBG tego nie mamy. To do PUBG powinni wprowadzić, to jest najważniejszy feature. Czy to 1080 poprawiła detale? No nie, zmieniło się. Od ostatniego razu, kiedy wszedłem tutaj na 15 minut, graficznie się poprawiło, to muszę przyznać. Wygląda bardziej tak jak te stare H1, takie stare na początku jeszcze jak się grało. Kiedy jeszcze dawało dużo radości. Siema Grzesiek Silk Road. W PUBG jest jak cię auto. No właśnie. No bo to jest stare H1. Znaczy no... No to nie jest stare H1. To jest nowe H1. Tylko że bardziej wygląda jak stare. Stare to było jak było stare. To jest nowe. Stara mapa. No! Mapa jest klasyczna. Pleasant Valley, Cranberra i tak dalej. No tak. Ale chodzi mi o to, że jednak to nie jest takie jak było te pierwsze H1. Są inne w ogóle staty broni, jest inna też oprawa graficzna. No nie, no to jest jednak co innego, ale mapa jest faktycznie ta pierwsza klasyczna. Ale macie rację, faktycznie to jest tak. To jest to, co się kiedyś fajnie grało. Siema DJ Milord. Nein! Ach, kurde, mało brakło. Jest Seros. To ta Deadgierka, dokładnie. To ta. Ona. W własnej osobie. Ciekawe, czy jest ktoś taki, na pewno ktoś taki jest, czy ktoś, że ktoś gra od premiery bez przerwy, wiecie, większej jakiejś do teraz. To takiego człowieka to bym musiał stwierdzić, że no... jest specyficzną postacią. Delikatnie rzecz ujmując. Statyczna, dynamiczna kamera? Wow. Dobra, ja chcę dynamiczną. Nie no, dynamik, kurde. Ile tu se można rzeczy poustawiać. Fanatyk. Classic hit feedback. No, chcę klasyczny feedback. A, to chyba chodzi o te takie potężne, ogromne hitmarkery, które teraz są zrobione nawet jak się do pojazdów strzela. Hello, witam cię, hello my main. A, kiedyś to było w ogóle. Siema ciwy. Ha, jest ta tablica. I dalej nie poprawili tekstur na niej. Na co ja liczyłem. Coming soon. No to już raczej nigdy się... Ebola waiting. A było, śpiewało się Ameno.
China number one. Było. Wszystko było. Wszystko to kiedyś było. Find working vehicle across the map. Open inventory to access vehicle storage. Buy a food to function. Refuel a vehicle. A nie dali mi czy doczytać i teraz nie wiem co trzeba z wehiklem robić. Ach. Czy dzisiaj jest niedziela handlowa, czy bez handlu? Bez handlu chyba, nie? Kurwa, co to jest za pomysł z tym? Ach, państwo opresyjne. Dobra. Jak teraz jest z optymalizacją H1Z1? No, nie wiem. Mi one zawsze działało dobrze. Pierwsza i ostatnia. Ale rozkurwiator ostatnia też była bez. Także tutaj ta teoria nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości. No, frekwencje, znaczy nie zaczynajmy tego tematu, ale tylko tak podsumowując, skracając. Frekwencje wyborów w Polsce są tak dramatyczne, że jest to niestety tragicznym probierzem tego, jak mieszkańcy tego kraju są zainteresowani jego losem. No niestety, to jest problem. To jest poważny problem na poważną skalę. Nie mam za bardzo pomysłu, co z tym można zrobić. Tam jest chyba typek. Nie mylić z typkiem. Siema, Marok. Coś... O kurwa, coś szpringło. Siemasz, Rafał. Kupię piwo, sprzedam piwo. No ja bym dzisiaj kupił, dzisiaj sobie kurde piwa nie kupię. Nie, kupię sobie w kubiku. Kubiki w ciuli mają zakaz handlu. Tylko jeszcze jest prohibicja do 23. Niedziela wieczór, H1 na streamie. Były czasy. A były szalone czasy. Ach, cholera. Kiedyś to było, powiem wam. Za komuny to było. Czemu on się tak kopci? Za komuny to było. Za sanacji to było. Za przedrozbiorowej Polski to było. Za Piastów to było. Kurde, w przedchrześcijańskiej Polsce to było. W Wielkiej Lechii to było. Teraz to jest ciul. Za ameby, zanim jeszcze człowiek wyszedł z morza na ziemię, wtedy to było. Za Pleistocenu to... A pamiętacie jak mamuty łaziły?
I jak te tygrysy szablozębe i jak się babę waliło maczugą w łeb i ciągło za kudły do jaskini i palcem z gówna malowało konika na ścianie. Ha, ha, wtedy to było. Jakby, pamiętam jak żeśmy Niemcom nassali do zupy. Kredą to se można na tablicy pisać dokładnie. A pamiętacie, jak Pana Jezusa krzyżowali? O, ja nie pamiętam. Ale wtedy to ponoć było. Wtedy to było. Ludzie komputerów nie mieli. Skarpetek nie nosili. Antykoncepcji nie było. Panie. Żyli jakoś ludzie wtedy też. A jak był zjazd w Gnieźnie, jak odtąd przyjechał, o panie, wtedy to polska młodzież była patriotycznie nastawiona, o narodowych przekonaniach. Wtedy to w Polsce było. Wtedy to było. Teraz za ścianek Europy. To się nie wróci. Czy my są? Są my. A mi coś tak pulsuje ten kask. W sensie, że co? W ogóle jaki mam uroczy plecak, zwróćcie uwagę. Jak ja kiedyś grałem w H1, to muszę przyznać, tego akurat nie było. Nie, nie chcę first aida. Chcę bandaża, o. Tego przyznaję bez bicia. No nie było. Kurde, to jest H1, tu trzeba brać wszystko i shredować, nie? Ach, to było. Kiedyś tego w H1 nie było. Ej, a ciekawe czy... To tak faktycznie było, że na przykład jak we wczesnym średniowieczu, jak Polska powstała, nie? To mówili: a siemowicie. A pamiętacie jak to było za pogaństwa? Wtedy to było. Albo na przykład potem już późne średniowiecze. A pamiętacie, Kazimierzu, jak to było zaraz po chrzcie? Wtedy to było. A tam na przykład XVII wiek. A pamiętacie, Radziwile, jak to było za Piastów? To wtedy to było, kurwa, to Polska znaczyła w Europie. A teraz to... chuj. Za zaborów. A pamiętacie jak to było? Przed zaborami. Nie no, ja wiem, Rafał, że Polacy tak mają, że im nie pasuje dużo rzeczy zawsze. A za Wielkiej Lechii... A, no przykro mi, nie było Wielkiej Lechii.
Za antycznej Grecji, panie, a w Cesarstwie Rzymskim to wtedy to było. Za Prus, panie! Nie wiem jak to było, ale mi opowiadał ktoś, kto zna kogoś, kto miał kumpla, co czytał o tym i że wtedy to było, panie. To się żyło na Śląsku elegancko. Za państwa wielkomorawskiego. Panie, a w państwie Samona to się dopiero żyło. Chrzest z państwa wschodniofrankijskiego. Panie, to były czasy. A nie tam jakaś Polska. Czeskie księżniczki i inne pierdoły. A no pod tym kurde... Ten Grunwald to był, prawda, okres błędów i wypaczeń. Co to Ślązak naprzeciw Ślązaka. Ach, to tragiczna historia tego ludu umęczonego. Typek tam się czai. Nie mylić z typkiem. Dzięki, Midgstorm. Co on się tam tak kręci, jak te gówno w przerębli? O panie, ale takiego kałacha to bym wziął. You have no space. To zaraz się zrobi space. Make some space, make some space. Muszę wymienić ten kask. Wzium, bzium. Krucigang. Czy coś tam. Co tu się wyczynia, proszę mi powiedzieć? Tak, na sobie w tym momencie mam przyodziane elementy stroju, które towarzyszyły mi w H1Z1 jeszcze za czasów, jak mi się ta gra podobała i grałem w nią namiętnie. Jezu, tu się ludzie Ale muszę powiedzieć, że są całkiem fajne dźwięki strzałów, takie no... Takie konkret. Nie jakieś tam... Dużo fajniejsze jak kiedyś. A na hitboxie to było. Nie aż tak dobrze jak tu, no ale jakoś to było. Ja jeszcze mam jedną koszulkę z hitboxa. Jakoś ładnie wygląda. No poprawiło się. To trzeba przyznać. Dalej jest free to play? Tak. Ja tu stosuję metodę, którą stosowałem przez lata. To znaczy zabunkrować się do samego końca i potem ewentualnie, jak już będę ewidentnie musiał, to walczyć. A pamiętacie, jak się kiedyś grało w H1Z1, zanim Izak i Lech zaczęli w to grać? I jak nie trzeba było wyczytywać postów na czacie. Jak ty grasz? Ty w ogóle killów nie robisz? Co ty robisz? Pooglądaj Lecha.
To było tak dawno, co już tego prawie nie pamiętam. Ale pamiętam, że tak było. What language is this? This is language of the most civilized people in this particular place on Earth. Pakistan. Yes. Powiem wam, z Pakistanem mam całkiem sporo wspólnego, bo kiedyś jadłem kapustę pekińską. Co blisko, nie? Pekińska, Pakistan, pekińska. Całkiem blisko. Siema, Demondo. Z Pekinu, no z Pekinu, ale... Pekin, Pakistan to jest... bardzo blisko. Czy PUBG się znudziło? Znaczy mi się PUBG dawno znudziło, ale to, że gram w H1 akurat nie ma nic wspólnego z tym. A Zbychu to samo imię co Zbigniew? Ach, spodnie marki Loser. Były czasy. Były czasy, aż tak nostalgia przepełnia me serce. Top 10. No widzicie? Można się dokisić. Polska, okej. Co Polska? Co ty mi tu będziesz od Polaków? Co za typ? To jak jazda na rowerze, dokładnie. Ten skill w kitraniu się do końca to jest jednak wrodzone chyba. Tam jakieś strzały, jakaś przemoc, nie wiem. Otwierają ogień do siebie, ludzie giną. Co to chodzi? What exactly are you doing on the ground? I'm lying on it. Dzięki, zrobię ci kuku za followa. No i niestety najgorszy moment w całej tej grze. Trzeba się ruszyć. Ej, a wprowadzili w końcu te gaz maski? Albo czołgi? To co zawsze chciałem w H1 i nigdy się nie doczekałem. Bazuka... Ale serio? Serio była bazuka? Jezu. Ktoś się zajebał. RPG jest dalej na PS4. Serio było w PUBG RPG? Jezu, czego ja się dowiaduję?
No jeszcze trzeba było tą strefę mniejszą zrobić. Mamo, boję się. Nie! Kto strzelał? Skąd? Czemu? Siema, stratek. Raczej to drugie, tak po prostu ciekawość. Ciekawość to ludzi... Ciekawość doprowadza ludzi czasem do strasznych rzeczy, jak widać. Nawet H1 można odpalić z ciekawości. A, jest typeczek. Nie! Zapomniałem, że tu trzeba teraz hotwire'ować. Ech. Nie o to mi chodziło. Mylą mi się te klawisze. Ogień krzyżowy! Jezu! Zginąłem. Are you new to the game? Sadly, nope. Siema, Eleno. Dobrze. Ja w tym momencie zakończę mój materiał wspominkowo-melancholijno-historyczny. Tak, moi drodzy, oto prezentuje się H1Z1 w obecnym momencie. No, nie ma takiej opcji, żebym do niego wrócił oczywiście, ale mam pozytywniejsze wrażenia niż wcześniej, kiedy po dłuższej przerwie próbowałem je odpalić. Jest klasyczna mapa, grafika się trochę poprawiła. Także jak już ktoś totalnie nie ma co ze sobą zrobić, a jest ta gra darmowa, no to można sobie spróbować. Także dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam na streamy. Twitch TV, Niklaus i na Instagrama. I tyle, cięcie.